Mejuah-juah. Ya, meriah ukurta, banci ta pulung wari enda. Aku pe, enda kuakap aku pedua kaliken ku jenda. Pertama merenda mampa-mampa ndarami bunga ras permata. La kal bo kuarap maka ku jenda pagi sekali, maba kebaktin, ndaram-ndarami bunga bewan berna kami teruh Sawita. Buen berna dat kami Ketaduna sabungana. Sekalenda lanai ndarami bunga tapi jumpa ras perpulungen. Maka meriah ukurku ban secara khusus adi maba kebaktin enda denga aku ku kutanta Tanjung Pura Gebang enda. Mentas-mentas enggo me piga kali tapi maba kebaktin lang. Maka cocok kel e aku meriah ukurku jumpa ras kam, sebab adi bicara dilo Dibata ndai talo ka kita sempat jumpa. E maka kam pe sehat-sehatlah kam kerina, ula mate rempet, gelah sempat denga kal idahndu rumah pertoton e. Dilarang liturgiken langa dung. Apalagi enggo kari kam ngakuken iman langa galarindu, la banci mate. Lunasi lebe maka kam berkat. Enggo sepakat kita. Ula kari nimai-nimai galari utang e bage kam Tuhan labo aku nindu ka. Ya, kekelengen Tuhan, enggo ndai ogeken kai nde mergana bapangku si ngerengget enda. Oh, mama dibage kin, mama, mantap kal sorana. Aku pe landai kuarap bage jilena sora mamah ndai, sikap kal kuakap ninggel-ninggel. Janah bahan khotbahta situhuna enggo ogeken mama Ginting mergana ndai. Maka i bas wari enda inti dari rengget mama ndai e me kerina kita idilo Tuhan, gelah ersada kita i bas majekken rumah pertoton. Ope denga seh kita ku je, kuturiken ateku maka bas Pustaka Si Badia, lit piga-piga turi-turin ras perdalanen sejarah kerna rumah pertoton enda. Si pertama lebe adi bas jaman nini bulangta Abraham, Isak, Jakup, ntah pe bapa-bapa leluhur nina nai, rumah pertoton enda mobile, mobile. Canggih kal bagi jaman gundari enda. Mobile ningen e, i ja kalak Israel, i je pajekkenna rumah pertoton, banna batar-batarna bage. Bali-bali ka ras jaman IT enda, dahndu ja pe kap banci gundari kantor. Umpamana kantor Lion Air, ja pe lit. Lit i Polonia, lit Palang Bulan, lit Binjai, lit bas handphone. Kantor Lion Air Garuda, ja pe gundari lit. E maka duganku kalak Israel enda nai canggih nge. Ja pe lit kantorna, ja pe lit rumah pertotonna. Adi ku rumah ia pajekkenna batar-batar bas kesainna. Batar-batar ingan ersembah man Dibata. Adi ku juma ia pajekkenna batar-batar i juma ingan ersembah man Dibata. Adi lawes ia ku kuta si deban ekspansi, pelebaran wilayah perekonomian, pajekkenna je batar-batar ingan ersembah man Dibata, bage. Jadi mirip-mirip nai kalak Israel enda ras kalak Bali, asal lit kesain enggo pajekkenna je ingan ertoto man Dibata. Adi ku juma ia, mirip ka ia ras kalak Karo, banna ka je batar-batar, cuma kalak Karo la ku Dibata, banna je galuh sitabar man begu juma, bage. Ersembah ka nge, tapi lain si pajohna e bage. Kam kai nge tamandu jumandu? Galuh sitabar si nda ka. Aku la keri kam main-main ya, aku kueteh apai kam perbegu. Jenda nari pe kuidah. La katakndu la kuidah piga jin ujungndu. Asal main-main kam siap. Ras Dibata la banci bage. Ras Dibata ja pe kita anak Dibata enda pajekken batar-batar man Tuhan, labo man anak ah ndai. Ntah eng maka melala kalak Karo enda latih kal akapna erbintuas tapi la jore-jore. Anak ah nda mansa. Nendu kari kitab Ulangan bindu 28 ayat 15 ku das maka kalak si la malang man Dibata, kai pe carikenna la banci ipanna. Mbuah pe si nuanndu la terbaba ku tiga, bicara lit pe senndu la banci gajutkenndu, bicara gajutkenndu pe la banci. Kai perani? Adi je kalak Karo, enggo kuh kelalasenna ngatakenca ola surung. Apalagi anak Langkat. Iah, enggo 1000 bana alasan e gelah ola kal surung. Tapi em cerdasna kalak Jahudi. Bas si la surung e pe dorak banna surung. Ada apa dengan otak mereka? Me bage nge. Uga maka bas la dorak e pe dorak. Bega. Tentu dia harus mencari pondasi-pondasi berpikir. Dia harus mencari alasan-alasan berpikir bagaimana caranya supaya aku semangat. Doni enda labo ia ngasup nyemangati kita. Pertibi enda labo ia ngasup nyemangati kita. Setiap orang percaya harus mencari cara menyemangati diri. Sidarami dalanna gelah energita bangkit dan naik. Sekalenda enda me dalanta, sekali kutuduhi bandu piga-piga pilihen. Gelah bas la dorak e pe lebih keri jagondu bage. Langa adi bas la dorak e kerina italoyo dahndu ise pe bage. Bas ma dorak e pe tadorek, e kam keri kelebihen kalak Karo. Seh maka terbukti kari kalak Karo enda adalah bangsa pilihen Tuhan, Israel si mbaru. Padang gurun suruh Dibata kalak Israel apa kerja rani. Aku bingung kangka aku. Bahkan i padang gurun me ibahan tradisi persembahan persepuluhen. Gua mkak ndue. I padang gurun kali persepuluhen. Kukira-kira lit bagenda dalanna, mungkin kari tah terakap bandu banci kari kita are dalanta megegeh. Kalak Israel enda dahndu 12 suku. 12 suku. Dua erdahin guna rumah pertoton, 10 erdahin ngelola padang gurun. I je nari ngerehna angka 10 ah. Bicara pitu ndai kalak Israel, la min ndai muncul angka persepuluhen. Dua erdahin guna rumah pertoton, 10 suku erdahin gelah kerina bangsa Israel nggeluh. 10 ertanggung jawab guna 12. Bicara pitu ndai bangsa Israel, dua erdahin rumah pertoton, lima ndai ngelola padang gurun, pastilah persepuluhen gelarna, mungkin per 25 persenan. Sebagai kuhitung-hitung nilai matematisna. Ternyata persepuluhan bukan soal angka. Persepuluhan itu adalah soal kesadaran. Asa kai nge enda kuperjuangken arah pendahinku gelah nggeluh bangsangku enda, bage ertina. Bicara empat ndai suku bangsa Israel, la persepuluhen gelarna. Mungkin per 30 persenan, tah per 25 persenan. Tapi perban ia 12, dua erdahin rumah pertoton, 10 erdahin ngelola padang gurun, si 10 suku enda me ertanggung jawab gelah bangsa Israel nggeluh alu mejuah-juah. E maka nehken persembahen, labo soal asa kai gajindu, asa kai 10 persenna, bukan. Bukan. Mungkin sedekah enda bage. Tapi sekalenda kuataken bandu erti persepuluhen. Jauh lebih kaya dari itu. Pemana, tah erkerja rani kam kari bulan enda, tah bulan 9, tah bulan 10, tah bulan 8. Labo terjeng tamakenndu sen ku amplop enggo kirandu kam kerja rani, bukan. Harus tahndu asa kai perlu runggun enda. Asa kai biaya listrik, asa kai biaya keamanan, kebersihan, pekena sound system, tah sontar seng, tah ngganti jendela. Asa kai biayana sidang runggun, asa kai biayana sermon, asa kai biayana ngkursusken guru KKR, pengurus KKR kategorial dan sebagainya. Asa kai biaya pengkhotbahndu sada bulan, asa kai adangenndu man panditandu. Kalikan. Enca datndu kari kerina bagiken rumah tanggandu. Adi 70 kin kam, taka 70. Em persembahenndu man Tuhan. Ula kari kakndu tamandu 1 juta enggo galang e. Banci jadi 1 juta enggo iba adi la lit programna runggun enda. Tapi banci jadi 2 juta pe la bias adi melala si man kelengenndu. E maka erban kerja rani labo terjeng amplopken sen. Harus kita paham berapa butuh gereja kita ini. E maka ersembah gelarna, lang nokoh gelarna. Kita ikataken orang tua si ertanggung jawab. Ma harus tahndu piga uang sekolah anakta sada bulan. Asa kai kebutuhenta man sada jabu. E maka kita erbintuas. Ula kari sikataken, "Ah, enda enggo kudat sen 50.000," ninta. 50.000 enggo galang adi la lit man asuhen. Adi pitu anakta ma la bias. Bagem gelarna. Kerja rani bukan sekadar memasukkan uang ke dalam amplop atau dalam durung-durung atau sekadar ngelelang barang enda. Harus sieteh asa kai kita perlu. Gelah sieteh asa kai kita ertoto man Dibata. Sieteh asa kai erbintuas ngelitken keperlun gereja ras rumah tanggata. Jadi pada dasarnya ersembah man Dibata bukan memberi uang. La lit hubungenna ena ras pahala gelah pasu-pasu Dibata jumandu ras sawitndu, la lit. Kebutuhen kalak Israel erdalan padang gurun. E maka ngeri pe ia, asenda maka bias atena. Ngeri pe ia. Piga kita na kalak Israel. Kalak Israel si berkat i Mesir nari menuju tanah Kanaan melewati padang gurun, lit 12.000 kalak dilaki. Langa kira diberu ras danak-danak. E maka arih me 12.000 kalak dilaki ndai. Asa kai me enda si cariken teman, ula kataken la lit, tabungken. Bage. Natal enda kari dahndu, tiap berngi anakta Natal Permata. 30 wari 31 kali ernatal. Sebab Natal e ertina uak kuncar sambil jumpa Tuhan. Jumpa ras Dibata janah ndarami impal. Bage me ka ertina Natal GBKP enda. E maka bulan sada dua musim empo. Kam pe nde lit nge bage, ula kekakndu lang. Melik kena jenda empo bulan sada dua, erkiteken jumpa ate ngena sanga Natal. Lit, potongan dua pe lit. Anakta pe bage. E maka di dua anakndu Permata, berarti siapken ongkosna untuk ernatal selama Desember enda 62 kali. Dua ia, ras kolektena. Bage, gua bandu. Itu juga biaya persembahan gelarna, ka ulanai lit. Tahun 2024 kari lit ka piara GBKP, piara. Ma ingetndu piara ri, kem anakta 18.000 i Sukamakmur. Ape ka anak-anak melumat begara dah. Kuakap 2024 panna 1 juta, ula kari je ka la lit senku nindu. Gundari nari tabungi bage. Apai kam guli anakndu? Pesikap, dua anakndu, dua ia berkat ku piara, kemungkinan 1 juta pagi uang keluarna engkai. Enggo naik beras. Naik ongkos si nabung. Mbarenda dak denga 500 ntah 1 juta per takal. Ula ka kari katakenndu, malik sen kupeberkat anakku piara nindu, kusuruh kang kari dilo Dibata anakndu e. Erkai maka erbanca kam ca beluh nggalarisa lang. Malo beres e. Biayai, ge. Peteluken, kalak Israel lit ningku ndai telu persembahenna, sada ndai untuk gereja, peduaken untuk rumah, peteluken untuk sosial. Kalak melumang tah diberu balu-balu. Dimensi sosial gelarna. E maka ula tendu mamang kalak Israel ban ketek-ketek nari iajari nande bapana ersembah. Etehna asa kai tanggung jawab keluarga ku gereja, etehna asa kai tanggung jawabta guna kebutuhan rohani, etehna asa kai tanggung jawabta guna kebutuhan sosial. E maka kalak Israel tamat SMA anakna seri ras kalak Indonesia tamat S2 manajemen perbankan. Engkai? Sebab kitik-kitik nari enggo ididik ia bahwa uang itu bukan berbicara soal angka, tapi berbicara soal mindset, soal manfaat, soal kegunaan. E maka cerdas anakna, kam pe kari bage ban. Membangun rumah pertoton enda kita, libatken anakta enda, kitik-kitik pe ia begah labo dalih. Lit kari bas gajutndu e 20.000, suruh anakndu e ngelelang. Gelah ikut ia, magah kapna, ntah sada galoh kal minca kari terkantingna, tapi enggo lit pengalamanna ngelelang lah, oh, aku kepe empuna GBKP enda te. Ula kam saja. Suruh anakndu e njilekenca sekali, supaya dia mengerti apa artinya GBKP ini. E maka aku kucuba ka ngikut-ngikut cara berpikir kalak Israel enda ndai. Gelah menahang siakap ndalani geluh enda, kepeken kita harus mencari cara, menghitung-hitung antara kebaikan Tuhan ras tanggung jawabta. Aku kuperdeteken pemere Dibata situhuna iba kerina man banta. Iba kal. Cuma badi la sihitung, banci jadi rugi siakap mere ersembah man Tuhan e ninta. Apai kam lit jenda kalkulatorndu? Kam lit je kalkulatorndu? Banci bantundu aku naku. Tisik ya, erkira kita, erkira ita tisik kal. Asa kai metunggung man berenken man Dibata wari enda. Gelah datndu kari. Tah kukataken maka anak langkat enda bayak kerina, la lit kam musil. Ban kalkulatorna aku ya. Pemere Dibata man banta dandu seh kap buena, matawari enda la nggalar. Piga ribu watt kak ndue. Padahal sound kalak enda 1.000 watt saja pe 600.000 sewane per 1.000 watt. Bicara 5.000 watt enggo man galarndu 3.600.000. Baru 6.000 watt, matawari ah piga ribu watt kak ndu ah, galari na Jahwe. Asa kai kak ndu sewana matawarita. Terangina akapndu gereja enda ku rumahta, terus ku sabahta, karang babinta pe kerina. La nggalar. Galari sekian perseribuan nina sekai akapndu ga biayana matawari ntah e. Apa kan pusaun? Sekarang sewa sandu enda, nak. Mahal e. Seribuan 600.000. Sekali sangket. Piga kali sangket akapndu matawari ah enggo. Kedua, bereken Dibata banta taneh kendit si mbelang enda. Anak Langkat enda rata-rata kali jumana, belang nang la bali, mege. Lit kam anak Langkat enda newa taneh man Dibata? Lang, gratis mege. Newa-newaken taneh man teman lit? Lit, mantap me. Ku Yesus la kam galar, ku teman pegalarken, bage ka pe. E pe bujur ka nge. Bicara pindo Dibata sewa tanehndu, kam si mbelang-mbelang sawitndu, enggo kam medata e. E maka kolektendu apai kam jenda tuan takur, kolektendu situhuna si kitikna Langkat enda. Engkai sewa tanehndu la pernah galarindu man Dibata. Apai kam jenda mbelang sawitndu? Lanai ka kam tunjuk tangan. Sekal. Ma untung la pindo Dibata, bicara kataken Dibata akapndu sewa taneh 1 hektar 200.000 per bulan nina, kam si mbelang sawitndu enggo kam gula mehen e. Maban la pindona ngena maka banci kam cirem. Bicara pindona tam date, e maka aku la lit man galarenku man Dibata, la lit sawitku. La erpajak lah.